hair ko ah. Hello, everyone. Say mo hello. Hello? Not hello, hello. Just say hello. Nandito kami ngayon ni Blake. Inside the car. Hintayin niya si mami niya. Mag-hi ka kay ano, mag-hi ka kay Barbie, yung mga ate mo, tsaka Hi, kuya. baby! Sino pa? Hi, baby! Barbie. Hi, baby! Sino pa? Ate Tenten. Tenten. Sino pa? Chelsea. Daisy. Sino pa? Baby! Stacy. Daisy. Tapos Jaden. Baden. Kuya Jaden. Baden. Si Blake. Si Blake ay 2 years old na ngayon. Turning 3 on December 2. Alice to, Alice. Ay, December 2 nga ba? Kalimutan ko yung date ng birthday ah. Ayun ka, hello. No, that's job. Ay, Daddy Chop. Daddy Wing pa. Ano, Daddy Wing? Sino pa? Ilong. Elong. Sino pa? Daddy Long. Daddy Long. Sino pa? Tita. Ano, tita? Tita Roxy. Sino pa? Lola pa. Yula. Lola. Si LD. Iklap. Ha? Iklap. Di ba lang? Si ano ba si LD? Iklap. Bakla. Ayan, nababay ka na. Bye. Bye.